gösterim falan olacak. Arkadaşlar şirinler gibi oldum çünkü İngilizce gösterim şirinler tiyatrosu yapacağız. Hadi bakalım o zaman gidelim. Arkadaşlar birazdan başlıyoruz. Arkadaşlar benim de arkadaşlarım var burası. Hoş geldin. Smurf along with me. Simple as can be. Next time you're feeling blue, just let a smile begin. Happy things will come to you. So smurf yourself a grin. Ooh, I hate Smurfs. I'll get you. I'll get all of you if it's the last thing I ever do. La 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 la. Now you know the tune. You'll be smurfing soon. La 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 la. Sing a happy song. La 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 la. Smurf the whole day long. Smurf along with me. Simple as can be. Next time you're feeling blue, just let a smile begin. Happy things will come to you. So smurf yourself a grin. Ooh, I hate Smurfs. I'll get you. I'll get all of you if it's the last thing I ever do. La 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 la. Now you know the tune. You'll be smurfing soon. La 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 la. Sing a happy song. La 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 la. Smurf the whole day long. Smurf along with me. Simple as can be. Next time you're feeling blue, just let a smile begin. Happy things will come to you.
Çocuklarımız sizlere mektup yazdılar. Teşekkür mektupları. Mektuplarını sizlere vermek için bugünü iple çektiler. Şimdi sizlere takdim etmek için yanınıza geliyorlar. İyi ebeveynler olduğunuz için, destekleriniz için çok güzel bir huzurlu, şehirlerimiz olsun çocuklar. Nerede gitti? Kaçtı. Bak anneye bak. I got on the phone and called the girl, said me new little curly girls were named Ben A harfiyim. Adalet, akıl ve Atatürk benimle başlar. Ben Z harfiyim. Zafer, zeka ve zenginlik benimle yazılır. Ben B harfiyim. Bayrak, bilgi ve başarı benimle yazılır. Ben N harfiyim. Yazı yıldız vererek benimle başlar. Gösteri sonrası Duru Hanım'ı kahvaltıya getirdik. Anne, bunu çıkarır mısın? Tamam, çıkaralım. Kanalıma abone olmayı, merak etmeyi unutmayın.